Kinapalabas, napan daidita, Julia, ken dagiti singin a Rafael ken Gringo iti ili, tapno sa pulen dati balay ni Don Alfonso, agayem day di Don Esteban. Ni Don Alfonso tinamnamaan ni Edita ang makapanagnak iti kinapudno, apulos asaan ang nakirelasyon day di Lolita iti sabali a lalaki, ket day di Don Esteban ti ama ti Rafael ken Gringo. Nasarakan da ti balay ni Don Alfonso. Nakatugaw langan iti dipilid at tugaw ti Don, ket kaslag kabaw pa yan gapu iti kalakainan. Nagatap ni Marisol iti madi, iti panagkuyog da Gringo ken Edita anapan iti ili. Nagrubwat met nga ti balasang, ket sinurot da Gringo. Itagagayem, adtuin ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre! Managatap itan ni Marisol. Bayan niyo latan. Agsublita ito iti balay ni Don Alfonso. Sige, agsublita yon iti asyenda. Mura niyan to Peter aramidon ni Marisol. Lumapanagnagan, asaan lang nga iso ti putot da di Don Esteban. Mapanagnagakmat ti kinasingpat day di mamayo. Kan oray day di papayo. Makuna nga dabisyo na. Ngam saan ang naadaan iti sabali a babae iti biyag na. Taday ti laeng mamayo ti inayat na. Anya? Amom day ta, Nana Edita? Wan, napanagnagak no kasano ti kinapatag day di mamayo iti day ti papayo. Kat gapo iti day jay, saan amaliklikan ti panagimon na. No at dasabali alalaki nga umasidag iti day di mamayo. Siloso nga ro day di papa. Juan, bunga day ta tinalaos a panagayat na iti day di mamayo. Sapay ko ma, tada na talgad a pamanagnak a maala. When umaamuan tayo kini Don Alfonso. Tapno mapamati tayo ni Marisol iti kinapod na. Barang laeng, Rafael. Ni ngamin Don Alfonso ti kasingadan agayam day di papayo. Iso apatsyag nga adu ti maibagana. Mala, di tay agbayag dito ili. No awanan ti gatangin nyo, agawid tayon. Sa anak ang makaid na, amang pampanunot iti kinabak na nga day ti masakupan ti ranchaw. Amin ang nakadamdamag iti kinabaknan. Kat agtarigagay da amang sapaw na. Idinto ta siya. Saanin anas ka na sa pulan, wino biro ka. Taam mo kunti eksakto ngayon na. Masigurado. At inakitak alakasa iti kuweba. Anakatayan day di Don Esteban, kanday di Ama Uset. Kat iso day jayan ti kinabaknang. Ngam saan abasta maala ti ure asino day jay. Biag ti katukad daya kinabaknang. Ha? Adag turong di kasa. Ni Gringo daya. Di namut kadwan ni Rafael ita. Anya nga tatigagara na. Awan namnamak amaklon na kami akabsat ni Marisol, Mang Luciana. So, saan na napatag kanyak dahita? Anya? Tinapatag kita kanyak. Yatawan sa bali. So, di ti kinabak ng anak kadulin dito eh. Ha? Ket, amo ka matulungan na. Nay, apaya siya. Gaputas siya ti kabayagan na nagrekrikos dito yung rancho. Kin amok asan laang nga iti masakupan ti Rancho Gabriel. Ludikat iti entero nga asyenda di Gabriel. Ha? Matulungan na, Mang Luciano. Ay, kwa? Ay, ni Rafael, di mo matkadway ta. Sa bali ti prinsipyo ni Rafael. Agduma kami. Iso asahan na nasken, no Jackman kadwa ita. Anya? Agtignaya kasi siya. At tikat ko sawan. Saan ko nga iraman ni Rafael iti plano? Ket sikan ti kadwa. Ha? Dua tamang sapol iti ayan ti gamang, Mang Luciano.
Di ka mandanagan. Kadakal to ti paset mo itigamang na masarakan ta. Ay, kwa. Agtulag ta. Tulagan ta ti aramidin ta. Apaman ang mabirukan ta tinaikali aggamang. Panagkita kat awan matlaang timaganabyo. Uray pa'y addamay baga ni Don Alfonso, anak. Nanang, Addan kabaw ni Don Alfonso. Kasano amamati ni Marisol iti ibaga na no bilang. awan nga ron. No pa'y kasta. Kayat ko amang ganyo kan ni Gringo. No anya pa'y dagiti ibagana. Iso nga agsublita ito. Talaga kayat kong agsubli tayo dyan ni Don Alfonso. Ado ti ammo day jay anak. Mamati ak kadagiti imbaga ni Edita. Ani Don Alfonso ti kasingadan idi agayam day di papayo. Wan nga rad. Ang agpaiso ka di, nanang? May sa idi abay larina ni Nana Edita? Ha? Pudno ka di, nanang? Nalabit apudno. Ta sigon iti imbaga ni Don Alfonso. Kat nalaing nga agbayle ni Edita. Mabalin ana isalsala na idi ni Edita. Ta sigon iti panakaamamok ken kwa na idi. Kat aglaklako iti arak iti ayan ti taberna. Iso matlagayam. Ijay tinakaamamwan na kada Alfonso kanday di papayo. Ken saan apalimad ken ni Edita no kasano ti panagayat day di papayo iti day di mamayo. Nanang, Ammo namet no kasano ti panagayat day di mamayo iti day di papayo. Tanagpaay met idi amot tsatsa wenno babaunan ijay Villa. Edita? Ha? Ayan ni Gringo? Talaga nga awan pa nagrespeto da ito'y kanya. Apay na saan nagtagari ni Sika? Ayan ni Gringo? Diyak ammo tinapanan na. Basta nagsakay itay iti kabalyo na. Napan ni Iso ije rancho? Diyak ammo. Apay nagdidinamag ni Sika no sa di na ti papanan ni Iso? Amumat, senyorita. Di na kon ibilbilang apan na kainana. No di kat babaunan laangan. Anya kumatiga po nang agpakada kanya. Chantre! Ha! Uray amok anapan ijay rancho ni Gringo. Tapay na ibagak na. Kumaa, no amunak a respetuan. Manipod ita. Saan nabaybayan ni Shaq na aggaraw ni Gringo? No saan na amo ni Shaq? Ha! Ha! Masapon na maamuan ni Shaq. No anya dagiti aramiden ni Isuda ken Rafael. Mapan ni Shaq ije rancho. Sigurado na ije rancho di tinurong dayjay na hombre. Ha! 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 Dagiti laengen na batbati abaka ti asikaswag, senyoritaw. Saan ka matulungan iti kayat mau? Anya? Lading ita, napagad ti gamang asapulan tayo. Insultuan na ka di Luciano. Rumuwarin ti natural ni Gringo. Aging sisingput lang. Itay pala sa uwa ka sao. Apay di may pag-aadagos adi nagayang kaya't atulungan. Lading ita... Pastor! Awan mo't gayam serbik ang nagsasao.
nakaluksawan. Ngem husto ti pangedeng ka. Jak kayaten ti mairaman iti dayta banag. Awan tumit la ti sirbi tay jay. No ibagak ti ayan na. Sigurado nga addamanen maibwis ti biyag na. Anyan tupay ti sirbi ti amin. No din tumit la mairanod ti makakita. Iso abay ako. Ipate ko ti may papanitigamay. Ayan ni Gringo. Jak nasiputan ti tinurong na itay, senyorita. No kasta. Padno ti atap ni Siak na dito'y rancho ti tinurong ni Iso. Wen, senyorita. Gamrod day jay na ombre. Gamrod? Si, nabatad nagkamrod. Amo ni Siak na tigamang tigagara ni Iso dito'y rancho. Gamang mait ti abday ti panunot mo, senyorita? Si. Porque, Luciano? Malo? Ha? Dakas ka di ti kayat na maamuan ni siya? Saan mait, senyorita? Si. Saan na dakas? Gaputa karbangan ni siya na sa pulan tigkamang. Koko ti pamilya Gabriel dayjay naggamang. Puro nga ta na oro ti linaon ti lakasa na nakailaonan ti gamang. Nagkasatan ni Siak no masarakan ni Siak dayjay naggamang. Senyorita, anya ti aramidon yaw no masarakan yaw. Ket maalayaw ti lakasa mismo. Anya pa iti aramidan ni siya. Agpaimas ni siya na agbiag. Mapani siya iti nagduduman na lugar. Agpasya-pasyarlangan ti aramidan ni siya. Senyorita. Porke, Luciano? Saan ka di nakayat ni si Kati bumaknang ba? Kayat ko senyorita. Asino ma iti di nakayat ti bumaknang ngay? Husto ti ko na ni si ka, Luciano. Iso natulungan ni si kan siya. Nay, anyamat nga iti may tulong ka, senyorita. Dakkel na banag ti maaramidan ni si ka, Luciano. Dungag ni si ka, taibagan siya ti aramidan ni si ka. Ayang tidak tumaabaka. Ho! Ho! Ang kaya sinurot nak na ita ababae tay. Muy bien, Gringo. Muy bien. Anya ti muy bien nga ibagbagam? Muy bien. Gaputa kitaan mat ni si ka ti pagsayatan ti Rancho Gabriel. Gaputa pasat nak ti Hacienda Gabriel. Talaga na ambisyoso ni si ka? May sak nga Gabriel. Gaputa amak na dito Esteban Gabriel. Oh? Kaasi mat ni si ka, Gringo? Kakaasi kayo kan ni Rafael. Sayang lang tawanin day di papa. Iparupa ko man ni Iso na saan na kayo? Nakapkapin ano? No saan lang at babae na ito nabayagan na pinasubsubak at lablabusan. Bueno, panawan ni Siak ni sika ditoy. Agsubli ni Siak idi Casa de los Rancheros. Oops! Yan. Hey! Ya! Ya! Palpaliiwan naksakit dito sa babae. At dalakit ni pagamam ka na madiscover dito yung rancho. Iso asurot-surot nak na umayak ditoy. Awan niya?
Mayat ni sika iti imbaga ni siya, no? Nakapagdesisyonan ni sika? Senyorita, diyan mo ti ibagak. Ke? Kang runaan nga na pampanunutek kita ti dakil a pukaw ti rancho. Pukaw? Ano ti kayat na ibaga ni sika, Luciano? Anya na pukaw? Basiton ti baka dito'y rancho. Atapag nga ado ti impanaw da burton a bandidaw, idi pimanaw da ditaw. Ha? Tulisan day jay na tao. Imbagak idein, senyorita. Diyak amaw, no apa yan, nagtalag ka kadakwada. Basol ni Gringo. Ha? Ni Gringo tinang papanaw, idi kada kayo. Saan? Senyorita. Saan na siya ti pabasulan ni sika, Luciano? Senyorita. Kan saanin na day ti pampanunutan ni sika? Awan kwenta kan ni siya dagiti na pukaw na baka. Numasarakan tayo ti kamay. Luciano, pudno nada na ikali naggamang diti rancho. Saan ka di? Ne, awan amok iti dayta, senyorita. Ke? Sayang guseng daytay din. Jak masigurado nagpaisaw. Di tayo amaw, no pudno nga dagamang dito Rancho Gabriel. Wenno awan. Saan nga tan nga ginteres ni Luciano iti gameng? Gagayem, di uliway na denggen tituloy tinubela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!